t'avoue franchement ne plus savoir trouver ma juste place. Voulez-vous la mienne? On remarque, cela ne fait aucune espèce de différence. Ma situation est identique, c'est-à-dire celle de n'en avoir point. Figure-toi que les gens dépourvus de particules prétendent que je les snobe. Et paraît-il que je méprise tous ceux qui en ont une. Moi, je n'ai pas peur des rats. Par contre, comme la peste, ou pire encore, je crains les deux, surtout lorsqu'ils sont pour eux-mêmes jusqu'au pleutre. Mais pas les prunes. Et pourquoi donc? Parce que même isolés ou pris à part, ils seront toujours deux et moi, je ne suis qu'une. Mais dans tout ça, que viennent faire les prunes? Rien. Comment rien? C'est juste pour la rime. Mais ça ne rime à rien. Ça n'a pas de raison. Raison de plus. Plus quoi? Plus mot. Balai. Plaît-il? Oui, du balai. Je sais. Le silence en durait trop longtemps. Ça dérange. La porte était ouverte sur la neige. Banal, n'est-ce pas? Mais ce qu'ils ne savaient pas alors, ce qu'encore ils ignorent, c'est que cette neige ne va plus cesser jamais de tomber. Il pleut. Il a plu à la pluie de pleuvoir. Il pleut sur la Crète, Sicile, sur Carthage et Venise, et puis sur nous aussi. Si. Carthage gêne. Je le veux bien, je suis d'accord. Inutile de crier, Démosthène. Vous me donnez des maux de tête. Il faut détruire Carthage, d'accord. Mais ce n'est pas une raison ainsi que rat vulgaire avec elle pour noyer tous et tout. La porte était ouverte sur la neige, sur un arbre croulant sous elle, aux branches arrachées une à une. Un peu comme on effeuille page après page lue son livre de chevet. Il pleuvait même. Ils ne me croiront pas, mais moi, je le sais. Je l'ai vu sur la mer, à tel point que tout est devenu mer, océan. Il neigeait, oui, devant la porte ouverte et tout autour, bien sûr, de notre modeste masure. Neigeait à tel point que l'unique fenêtre est murée maintenant, toute de blanc. L'autre l'ayant été bien avant, à l'aide de pierres de taille et de ciment, par mon grand-père, qui ne supportait pas trop la lumière. Ah, maintenant, comme il serait ici heureux parmi eux, plongé en une nuit presque complète, s'il vivait seulement encore. Tout est mer, toutes. Elles se sont enfin rejointes aux plages emmêlées. Et moi, je nage. C'est étrange, parce qu'auparavant, je n'avais jamais su le faire. Grand-mère, par contre, aimait bien la lumière. Elle sortait souvent et regardait en l'air. Il y avait alors, paraît-il, une boule qu'elle appelait... comment déjà? Soleil. Une boule très rouge, épinglée dans le ciel, qu'elle fixait à longueur de journée. Rouge, plus encore que le sang, vermeil. Elle fut très vite aveugle, et sa mère prétendait, pour l'excuser sans doute, que c'était de naissance. Lumière. La lune, cette nuit-là, éclairait tout le paysage comme en plein jour. J'étais seule sur la plage et me suis mise nue.
J'avançai sur le sable vers l'eau, doucement, une eau tiède prenant peu à peu possession de mon corps jusqu'à ce qu'elle me porte, et je nage sur l'étain passé d'un miroir sa surface, tant l'eau est lisse, lasse. Je marchais sur la neige, immense champ, horizon vierge, lisse et glace qui retenait juste la marque de mon pas solitaire. Somnambule, déambulé longtemps, avant de revenir, posant mon pied dans la trace juste passée, encore fraîche. Puis m'arrête, interdite, en découvrant que ces traces anciennes qui, logiquement, auraient dû être inverses au sens de ma marche, puisque je m'en retourne, épousent celles de mon pas. Ce sont pourtant mes traces. Je n'avais pas alors marché à reculons. Je nage en une longue, lente, souple, patiente brasse, m'enfonce plus au large, aspirée comme par la lune, étale sur l'eau lisse, droit devant moi, suit le sillon qu'au-devant sur l'eau morte, elle trace. Intriguée, inquiète, je reprends juste pour voir le chemin d'où je viens, un petit peu. Et puis, regarde derrière moi. Toujours j'enfonçais dans la neige. Derrière moi maintenant, il n'y a plus de traces, aucune. Le champ de neige est vierge. Je n'ai plus d'ombre. Et tangue, tombe. Et puis, la lune d'un seul coup fut soufflée, brusquement me plongeant en une obscurité totale. Elle aussi pour toujours s'est éteinte. La plage a disparu, et puis le large. Je nage dans le vide, l'espace, retourne vers la plage, ou m'enfonce plus loin. Je sombre ou je m'envole. Non, je ne sais plus rien. Je tombe. Avec la neige, oui, je tombe. Ne sens plus ni le froid, ni plus rien de tout un temps d'avant. Du temps de ce soleil, à jamais maintenant comme la lune, absent. Je nage encore longtemps avant de perdre enfin conscience et plonge en un trou noir sans fond, avant que le geste ne se fasse plus lâche, mou, finalement de fatigue s'enlise, se fige. Il y a d'autres souvenirs et qui se font de plus en plus fréquents au fil du temps qui passe. Des souvenirs, je le sais, sans ne pouvoir cependant l'expliquer, qui ne sont pas de moi, ne m'appartiennent pas. Et puis, si lentement, si douloureusement, m'éveille, comme on est à la vie, mais du sable partout, en mes yeux et cheveux, dans ma bouche, mes mains, mes doigts plantés en lui, humides de varech. Souvenirs d'événements que je sais n'avoir jamais vécus, de paysages jamais vus, souvenirs d'êtres inconnus, visages qui familièrement me sourient, dont j'ignore tout cependant. Je me soulève, lève, titubante,
ivre de fatigue, me tourne vers la mer, sont larges, et leur crache ma rage. On m'a volé, dérobé quelque chose. En moi, il y a maintenant désormais cette absence qui me perfore de part en part, trou noir mais plus obscur encore, dans lequel sombre l'essentiel, tout de ce qui fut moi. Déchirée, je suis là, et je coule là-bas, bien vivante, et m'enfonce, en moi-même me noie. C'est comme un nom que l'on recherche. Cherche à mettre sur quelqu'un quelque chose. Nom que l'on porte à fleur de lèvres et qui ne veut sortir. Ne saurait être formulé jamais. Il y a des instants de bonheur qui ne s'expliquent pas. Je suis heureuse, mais pourquoi? Nul ne saurait répondre, surtout ceux à qui ils étaient destinés et qu'ils ne goûteront jamais. Je les vis, les savoure à petites bouchées que lentement je laisse fondre sur ma langue. Assise au coin du feu, en chassant le remords qui serait susceptible d'en ternir l'éclat. Tu sens Quoi? cette odeur, toujours la même, l'odeur. Elle est là, et puis là. Je ne sens rien du tout. Là encore, elle vient, surgit, envahit, elle est partout. Odeur de poivre rance, de safran millénaire, d'âcre mousse accrochée à la pierre, humide de salpêtre. Odeur de sable tiède avant juste l'orage, de fonds marins mis au jour, pétrifiés par les âges. Odeur qui sourd, de partout, monte, enveloppe, qui vient toujours avant le rêve, inéluctablement l'annonce, plus dense que la nuit qui tombe, linceul souple, lâche, qui le couvre, le couve, revêt, rêve, toujours le même, un homme est là, toujours le même, qui se tient devant moi, se penche au-dessus. Il n'a pas de visage, de regard, rien qu'un sourire étrange, absent, découpé au couteau. Se penche là sur moi, sans prévenir, lance son bras en avant, éteint le bout incandescent de son cigare sur mon sein. Mais les tortures ne font que commencer d'une neuve séance. Pourquoi? Il ne pose jamais de questions, non, il ne veut rien savoir de moi, et je ris sous la morsure du fer, du feu qui me déchire, du fer rougi, bleui, blanchi au feu, appliqué sur mes chairs, terre labourée qui fume, se torde, se déchire. Je ris. Un rêve, quel qu'il fût, ne saurait faire mal. Un rêve, on n'en meurt pas. L'odeur a disparu. Avec le jour, la nature, au dehors, ses mille chants d'oiseaux, ses appels, ses cris. Avec moi, s'éveille la douleur, se précise, s'incruste, sûre, progressive,
tenace, lancinante, là sur mon sein. Chair boursouflée, rougeâtre, tumescente, blessure qui m'arrache des larmes, crie plus encore d'horreur que de mal. Tu entends? Tu entends? Quoi? Là-bas, plus loin encore, la cloche. Une cloche qui sonne comme ça en pleine nuit. Ce n'est pas normal. Un incendie? Quelqu'un qui meurt? Non. Elle n'appelle pas, n'annonce rien, ni désastre, ni joie. Elle est là et c'est tout. Cloche qui vient, qui va, surgit de nulle part et de partout, sonne, résonne dans mon crâne avant tout. Je suis dans mon lit, bien éveillée maintenant, assise, et tout mon corps se fait brûlant de plus en plus, puis grelottant brusquement pris de glace, emporté en un torrent fiévreux de lave. La sueur de partout perle, coule, ruisselle, drap brûlant, inondé, puis de givre, cristaux qui s'en mêlent aux membres, me collent à la peau. Les cloches, ni tocsin, angélus ou bien vêpres matines, un carillon de fête pour annoncer la mienne. Mes membres ne m'appartiennent plus, doués de vie qui leur est propre. Ne suis plus que pantin dont un fou au hasard tire les ficelles. Puis, lassé, m'abandonne, brisé. L'odeur. Là, là et là. Mais pourquoi ces tortures? Par simple jeu, pour se distraire peut-être. Torture toujours plus effrayante, savante, raffinée, durant lequel je ris, ah, je ris, et puis m'éveille. Et je crie. Il est là. En ses mains, quelques petits éclats de bois qu'il assise sous l'ongle de mon doigt, lentement les enfonce à l'aide d'un marteau de buis. Réfugié en mon rêve, je ris, tout en sachant déjà, prévoyant, préparant la douleur de plus, nouvelle, qui m'attend au réveil. Tandis qu'il prend son temps, doit, encore il m'en reste 9 autres à travailler, ouvragés de la même façon ou d'une autre. Odeur d'humus sous la lune, de sel et de lichen, d'origan ou de poudre à canon. Mon corps entier me brûle, ardent, mis à vif, partout, cette nuit, où la peau fut, alors sans aucune douleur, savamment ciselée. Cloches, cloches autres encore,